Адвокат Радзули Веждан. Хъусын? Мӕ зынаргъ, мӕ зынаргъ Джанини, хъус-ма, зӕрдӕ мын кӕмӕй бавӕрдтай, йӕ уыцы секретарь кӕм ис, а? Нӕ, нӕ, мӕ ничи ма ӕрбацыди, ничи ма ӕрбацыди. Иттӕг хорз, иттӕг хорз. Мӕн хъӕуы суды хъуыддӕгтӕ хорз чи зоны, тӕрхондонмӕ чи бацӕудзӕн, стӕй дзы бакаст дӕр куы уӕдӕ. Куыд? Ахуыргӕнӕг у? Иттӕг хорз, иттӕг хорз. Стыр бузныг. Куыддӕр фӕзыны, афтӕ дӕм, афтӕ дӕм бӕрӕг кӕндзынӕн. Бузныг, ме рдхорд, бузныг, бузныг. Табу Хуыцауӕн, ссардтон мӕхицӕн секретарь. Уӕлдай хӕрзтӕ. Хатыр, хатыр не фсин, мӕн хъӕуы секретарь. Иунӕгӕй мӕ куыстытыл нал ӕххӕссын. Мой тыххӕй къантормӕ дзурын хъуыд. Мӕсты ма кӕн, мӕсты ма кӕн. Мӕн хъӕуы, мӕн хъӕуы секретарь. Цӕй хорз! Дзӕбӕхӕн ме ӕркӕс. Ӕцӕгӕлон адӕймаг хӕдзармӕ афтӕ уадзгӕ нӕ, уӕлдайдӕр та мах хӕдзар. Ӕхцатӕ алы рӕтты, дзаумӕттӕ алы рӕтты пырхытӕй. Дзӕбӕхӕн ӕркӕс чифӕнды дӕр. Немӕ сыл гуыдыртӕ сӕвӕр, ӕхгӕд сӕ дар, бамбарай, мӕн хъӕуы секретарь. Джанини мын тынг хорз секретарь ссардта. Ӕцӕг? Йӕ ном цы хойни зоныс? Нӕ зонын. Данте Цапкаполи. Ӕмӕ тынг хорз у, ӕрмӕстдӕр ӕм дзӕбӕх ӕркӕс. Мидӕмӕ, мидӕмӕ! Buongiorno, signor! Buongiorno, signor! Хорз лӕг, фӕрӕдыдтӕ. Цы? Зӕгъын, ӕрбарӕдыдтӕ. Ома, куыд ӕрбарӕдыдтӕн? Йӕ адвокат Радзули хӕдзар нӕу? О, адвокат Радзули уезд. Адвокат, мӕн хъӕуы де ххуыс. Де ххуыс? Табафс, табафс, сбад. Зӕгъ, зӕгъ, цы фыдбылыз ракодтай? А, фыдбылыз ницы. Де ххуысмӕ хъӕуы афтӕ зӕгъгӕ загъта. О, ӕз дӕм ӕрбацыдтӕн бафӕрсынмӕ, зӕгъын, дӕу мыййаг ме ххуыс нӕ хъӕуы? Мӕн? О. Адвокат, йӕ ду. Зӕгъын, хъуыддаг уый мидӕг ис мӕ адвокат! Адвокат! Хатыр, зӕгъын, яи адвокат Радзули хӕдзар нӕу? О, адвокат Радзули выждал. Да. Табафси. Ды, ды, мамма, секретары? Дӕ разы гӕххӕтты фыст ис. Курдиатджын, ӕгъдауджын лӕг. О, уый сдӕн. Стыр мызд нӕ курын. Сӕйрагдӕр куыст. Цӕмӕ мӕм ахӕм дызӕрдыг каст кӕныс? Ӕз цӕсгомджын лӕг дӕн. О, зыны дыл зыны, фӕлӕ фӕлӕ мӕм къанторӕй дзырдтой ӕмӕ... Къантор аз гӕххӕтт кӕмӕ радтой, уый зыны дӕн. Цыбыр дзырдӕй. Джанини ацы фыстӕг дӕумӕ нӕ радта? Нӕ радта. Ӕмӕ уӕдӕ дӕумӕ куыдӕй бахауд? Ӕз къантормӕ бацыдтӕн, цӕмӕй мӕ исты куыстмӕ барвитой. Кӕсын дын мӕ пъолыл ацы гӕххӕтт, систон ӕй, бакастӕн ӕй, ӕмӕ мӕхицӕн загътон, ацы гӕххӕтт чи аппӕрста, уымӕй мӕн ӕхсызгондӕр куы хъӕуы. Кӕс-ма дӕ хорзӕх. Кӕсыс, куыд раст мӕ цӕсгомджын лӕг дӕн. Дӕ бынатмӕ! Хатыр. Зӕгъ-ма, цы кусыс? Ӕз кӕддӕр уынгты лӕппу. Уынгты лӕппу? О, уынгты схъомыл дӕн мӕ сывӕллон азты. Мӕ бон цы амал кодтон. Ныр та лӕг дӕн, ӕнӕниз, фидар лӕг ӕмӕ мын кусын афон у. Исты гӕххӕтт дӕм ис? Сидӕн уый базонын дӕ фӕнды? Пъӕлицӕйы мӕн чи нӕ зоны, ахӕм иу дӕр нӕй. Суанг ӕнӕхӕлафӕй куы згъордтон дӕ райдай ӕмӕ абонмӕ. Хъус-ма, ӕмӕ ныр та цы кусыс? Адвокат, ныртӕккӕ дӕн сӕрибар адӕймаг ӕмӕ куыстмӕ мӕ былы цъӕрттӕ хӕрын. Ӕз ӕй бамбӕрстон, сывӕллонӕй уынгты дзӕгъӕл рабыр-бабыр куы кодтон, уыцы амондджын бонтӕ кӕй фесты ӕмӕ сын раздахӕн кӕй нал ис. Хъус-ма, мӕн хъӕуы секретарь. Кӕсын, фыссын зоныс? Фыссын, фыссын. Ӕнӕбары. Фӕлӕ уый хыгъд ӕвзагӕй тынг дӕсны дӕн. Хорз дӕр зыны, фӕлӕ мӕн хъӕуы, мӕн хъӕуы суды хъуыддӕгтӕ хорз чи зоны. Сеньор адвокат! Уыдӕттӕ мӕнӕн ату кӕнын ӕнцондӕр уӕдӕ. Уал азы слестытӕ, ӕвдисӕнтӕ, прокурор, стӕй адвокат раныхӕстӕ, зылынгӕнӕнтӕ, срастгӕнӕн фӕзилӕнтӕ. Мӕнӕ уголовон кодекс кӕй хонынц, уый тӕрхоны лӕгтӕ рафӕлдах-бафӕлдах фӕкӕнынц, стӕй ӕнӕкӕсгӕйӕ зонын. Кӕрӕй-кӕронмӕ мӕхицӕй дын не ппӕлын, фӕлӕ ацы хъуыддаджы иу тӕрхоны лӕг дӕр, стӕй иу адвокат дӕр мӕ бӕрц нӕ зоны. Уымӕн ӕмӕ мӕм цы нӕ статья ӕртхъирӕн кодтой, ахӕм иу кодексы дӕр нал ис. Хатыр, адвокат. Кӕй нӕ бадт, уый тыххӕй дӕ бон гӕххӕтт ссарын. Цӕуыннӕ? Ӕртӕ суткӕйы фылдӕр-иу никуы афӕстиат дӕр ӕмӕ уый та нымады нӕ цӕуы. Цӕй тыххӕй абадт, цӕй тыххӕй? Цӕй тыххӕй куы згъай адвокат, уӕд сывӕллонӕй нырма хурбон уа ӕви къӕвдабон, мӕ сӕр кӕм фӕцавтаин, уый мын нӕ уыдис. Ӕмӕ мын гӕнӕн куы нӕуал уыдис, куы-иу стыхстӕн, Мӕ хъуырмӕ-иу куы сдӕн, уӕд-иу исты фыдбылыз ацарӕзтон, ӕмӕ-иу мӕ пъӕлицӕ уайтагъд фӕмидӕг кодта. Адвокат, бабӕздзынӕн дын, бабӕздзынӕн дын. Зӕгъӕм, исчи дын дӕ хӕстӕ нӕ фида, уӕд ӕм ӕз бацӕудзынӕн ӕмӕ сӕ дзӕбӕхӕй куы нӕ фида, уӕд ын сӕ тыххӕй дӕ къуырхуыккӕй сласдзынӕн. Хъус-ма, ӕмӕ мын уӕд мӕхи фӕзылын кӕндзысты мӕхи. Адвокат, мӕ бон у дӕ бӕсты налогтӕ фидын, фатеры мызд, дон ӕмӕ иннӕ хӕрдзтӕ. Мӕ бон у хӕдзар ӕфснайын, дӕ пъолтӕ цӕхӕр калдзысты, хӕрзчысыл мыздыл. Адвокат, ӕз дӕ хӕдзары куы кусон, уӕд дӕм иу къӕрныхтӕн хӕстӕг не рбацӕудзӕн, зондзысты, ӕз кӕм уон, уым иннӕ къӕрныхтӕн куыст нӕй. Уӕллӕй, диссаджы худӕджы лӕппу дӕ, диссаджы. Цы чындӕуа, адвокат? И цы чындӕуа? Куыстмӕ мӕ ничи ис. Ничи мыл ууӕнды, адвокат. Ничи ууӕнды. Хъус-ма, ӕмӕ дыл иннӕты уӕлдай ӕз цӕмӕн хъуамӕ баууӕндон? Куыд цӕмӕн? Иу ӕнӕууӕнк лӕгыл чи баууӕнда, ахӕм ныфсхаст разындзӕн ӕви нӕ? Алчидӕр мыл йӕ дуӕрттӕ куы рагуыпп-багуыпп кӕна, уӕд хъуамӕ сӕр уынгты баззайон. Дӕ ном цы хойны? Антонио. Эспозито. Эспозито! Эспозито! Мад ӕмӕ дӕ фӕдис. Нӕ мын уыди. Цы? Чи зоны мын уыди, фӕлӕ сӕ ӕз нӕ зонын. Иу мады фсымӕр мын ис ӕмӕ уый дӕр, уый дӕр къӕрных. Кӕс-ма дӕ хорзӕхӕй. Уӕдӕ ды адвокаты секретарӕн агургӕ мын ссаргӕ куы дӕ! Стӕй ма иу, цы дын ӕй сусӕг кӕнон. Иу дзӕбӕх чызгӕн тыхми бакодтон. Замманай дзӕбӕх чызг адвокат. Кӕд дам цӕфӕй нӕ мӕлыс, уый та дӕр рӕхуыст. Фӕлӕ ис хъуамӕ ракурон адвокат. Цалынмӕ мын лӕппу нӕ райгуырд, уӕдмӕ. Науӕд та лӕппу куы райгуыра, чи уыдзӕн? Йӕ фыды халдих, нӕ, сеньор адвокат. Ӕнӕ фыд лӕппу цы уис ме рагъыл бавзӕрстон, ныр дӕр ма йӕ хатыр, стӕй ма йӕ хатдзынӕн, нӕ. Мӕ фыртӕн хъуамӕ мад дӕр уа, стӕй фыд дӕр. Лӕппу куы райгуыра, хъуамӕ йӕ фыццаг цард уа. Папа! Эх, мӕ йын хъуамӕ зӕгъон. Ӕз мӕнӕ дӕн мӕ хъӕбул. Мӕнӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсугъд фӕндтӕ дӕм ис, фӕлӕ Ныр ахъуыды кӕн, куыстыл куы нӕ ныххӕцон, уӕд уыцы чызджы куыд ракурдзынӕн, куыд зӕгъдзынӕн мӕ хъӕбулӕн, ӕз мӕнӕ дӕн, зӕгъгӕ. Бӕгуыдӕр, рӕсугъд фӕндтӕ. Хъус-ма, хъус-ма, у фӕлӕ, у фӕлӕ уыцы хуызы. Ӕмӕ мӕ дарӕс нӕ раивдзынӕ? Хъус-ма, дарӕс, хца у, хца! Иунӕг хатт ӕрмӕст ӕз дарӕс бирӕ дарын. Уын ацы костюмы фыдтӕ сасӕй фылдӕр цӕуы, ӕмӕ йын нырма дӕр ницы у, афтӕ нӕу? У афтӕ, у афтӕ у, фӕлӕ дӕ не фсин фена. А, тыхсгӕ дӕр ма ма кӕн. Ӕз де фсинимӕ ныхас кодтон ӕмӕ мӕм хорз цӕстӕй ракаст. Ды ме фсинмӕ Заманай сылгоймаг Донна Пальмира. Донна Пальмира. Лапераван телевизор хорз фӕци. Стыр рудзынгимӕ. Ардӕм ӕрбацӕуын агъоммӕ де фсин Донна Пальмирамӕ уыдтӕн, цӕмӕй дӕуӕн мӕн тыххӕй дыууӕ ныхас зӕгъа. Хъус-ма, ӕмӕ дын цы загъта? Цы куы зӕгъай, уӕд дам, табуафси цӕугӕ дам адвокатмӕ, уадз мӕ дам дӕм йӕхӕдӕг бакӕса, стӕй мын датыр ис радта. Лӕппу, йӕ уыцы чызг мӕ бинойнаг нӕу. Адвокат. Мӕ цӕсгомӕй нӕ бахъӕцыдис, ӕндӕрӕй бӕргӕ зон, уыцы сылгоймаг дӕ ус нӕ, фӕлӕ дӕ хӕзгул кӕй у. Хъус-ма, ам дӕр та фӕрӕдыдтӕ. Алы изӕр дӕм кӕсын, мӕ уыцы сылгоймаджы хӕдзармӕ куы фӕцӕуыс, уӕд фыццаг аракӕс-бакӕс кӕныс, ахъахъхъӕныс, цӕмӕй дӕ мачи фена. Уый цы у? Уый цы у? Мӕ фӕдыл, мӕ фӕдыл зилы. Цы? Кӕс-ма, кӕс. Адвокат. Ӕз фӕдысмудӕг нӕ дӕн. Ӕз дӕр нӕлгоймаг дӕн ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕх вӕййын, дӕ цы хӕдзар вӕййыс, уый бакомкоммӕ. Уым сӕр мӕ уарзон чызг. Тыхми дӕр нын бакодтон. Емӕ цӕмӕй рухсӕн уӕлдай ӕхца ма фида мӕ уарзон, уый тыххӕй рухс ахуыссын кӕнӕм ӕмӕ бадӕм талынджы. Емӕ ӕз дӕу фӕуынын, ды дӕ уарзонмӕ куыд фӕхъуызыс, уый та мын нӕ фӕуыныс. Емӕ дыл иузӕрдион кӕм дӕн, уым дӕ фӕдзӕхсын, дӕхи хъахъхъӕн. Донна Пальмирӕйы лӕг тагъд ӕрбаздӕхдзӕни балцӕй, Сардинийӕ. Куыд дзурынц, афтӕмӕй тынг тызмӕг ӕмӕ фыдызыкъуыр лӕг у. Мӕ дын исты фыдбылыз сараздзӕн. Ды та уӕздан лӕг дӕ, ӕмӕ дзы дӕхи бахиз, мауал цу уырдӕм, рӕстӕгмӕ. Фу, фу, ацы лӕппутӕ, чи дзӕвгар ардыгӕй нӕм ис, дын раттӕм, нӕхӕдӕг дӕр мӕгуыр стӕм. Цавӕр хабар у дӕ цӕсгомӕй афтӕ бахӕрмӕ хӕдзар, хӕдзар разил-базил кӕн. Хорз! Ныхас кӕнын ма нӕ уадзы, раст нӕ хурхмӕ сагъта. Лӕппу! Уый мӕ бинойнаг у! Хатыр, сеньор! Хатыр! Ӕз та хатыр дӕ курын. Диссӕгтӕ ма мын цыма чи нхъӕл уыди? Хатыр. Ӕвӕццӕгӕн мӕ лӕггадгӕнӕг ус хоны. Стыр хатыр. Зӕгъ-ма мын, чи у мӕ цы хъӕуы? Сеньора! Ӕз дӕн уӕ ног секретарь. Цы дӕн? Цой, мӕ дӕхи хӕдзары хъаз. Сеньора, ӕз ахӕм дарӕс дӕн ӕмӕ мӕнӕ мыл дӕ лӕг къахӕй къухмӕ ног дарӕс куы скӕна, уӕд куыд дзӕбӕх рафидаудзӕн. Мӕ лӕг ног дарӕс дӕуыл? О, адвокат. Цалынмӕ дын дӕ стӕй нын Ӕз Хуыцауыл тыгуы кӕд не мбӕлди, ӕз фыдыл куыдӕртӕ сӕвӕрут! Адвокат, зӕгъ дӕ бинойнагӕн. Зӕгъ дӕ бинойнагӕн ды хӕдзары хицау дӕ. Хорз лӕг, ӕнӕзӕгъгӕ дын ӕй нӕй, уымӕн ӕмӕ ӕз ныртӕккӕ... Не фсин, Йӕ дарӕс ын куы раивӕм, уӕд ын кӕд ницы уаид. Кӕм куыддӕриддӕр дӕ фӕнда, афтӕ. Иу хатт ма адӕмы лӕгтау ды дӕр хӕдзарӕн исты фӕпайда у. Нӕ, сылгоймӕгты фӕстӕ разгъор-базгъоргӕнынмӕ хорз дӕсны дӕ, ӕндӕр мур дӕр ницӕйаг дӕ, ницӕйаг лӕг! Грация, Донна Пальмира! Грация! Цыппӕррӕхор, мӕ бинойнаджы ном! Тут хуыйны? Роза! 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 Антонио! Фӕлӕ ма мын зӕгъут, Пальмира та нын чи у? Сымах нӕ фӕрсын дыууӕ дӕр махӕн Пальмира. Пальмира ӕндӕр сылгоймаг у мӕ зонгӕ. Дӕ зонгӕ? Дӕ кофе цӕттӕ. Это чи? Заманӕ рӕсугъд Дӕ ног секретарь. Чи? Дӕ фыды ног Цы кодтай цы? Иу фарс ацу. Мӕ хабӕрттӕ та ногӕй дӕуӕн дӕр ракӕнон. Хорз лӕг, дӕ бинонты къорд ма иууылдӕр ӕрӕмбырд кӕн ӕмӕ кӕнӕ сфервӕзон кӕнӕ та сымах мӕнӕй. Ницуал мӕ хъӕуы, фӕлӕ кӕсыс. Ма рацу. Паскалина! Паскали! Паскали! Ӕртӕккӕ дын уыдзӕни. Паскалина! О, схабар хъӕуы, мама! Паскалина! Адде кӕн мӕнӕ хӕйхӕрдыгӕй, рӕвдз! Хъус-ма, хӕрзконд. Мамма миа! Мӕ рагон ӕрдхорд! Уый дӕ фырт у? Замманай бинонтӕ, лӕг ус мӕ дыууӕ сабийы. Папӕйы ног секретарь. Ого, ого, нӕ ног секретарь. Мама, мама. Сӕрзонд фӕцыди цавӕр хабар? Аххосджын дӕ. Цӕмӕн дӕм афтӕ кӕсы? Ӕмӕ дӕ ныййарджытӕн сӕ сӕрзонд фӕцыд. Ӕмӕ нӕ хуыздӕр дӕ? Ӕз та дӕуӕй цӕмӕй фыддӕр дӕн? Кадджын бинонты хсӕн схъомыл дӕ, ӕмӕ дӕ мады фӕлмӕн къухтӕ рӕвдыдтой, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕй хуыздӕр дӕ? Мӕнӕ диссӕгты. Мӕн та мӕ мад ныууагъта. Ӕмӕ мӕн аххос у? Емӕ цы? Емӕ цы? Емӕ цы? Ӕз ӕдзух мӕ зӕрдӕ дардтон, схъомыл уыдзынӕн, ӕмӕ мӕ фарсмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг ӕрбалӕудзӕн. Фӕлӕ схъомыл дӕн, ӕмӕ мӕ фарсмӕ ничи ӕрбалӕууыд. Мӕнӕ дӕ фыд, дӕ мад, стӕй дӕ хо мӕ ныхмӕ куы ницы зӕгъынц, уӕд мӕнӕ ды цӕмӕн ныффарста? Цӕмӕн ӕрлӕууыдтӕ мӕ ныхмӕ? О, цы ты дзурыс, Антонио? Па, Замманай дзӕбӕх секретарь дын уыдзӕни, кӕд дӕ фӕнды, уӕд ӕй райс. Куыд ӕй хъуамӕ райс? Исты ма зӕгъыс? Уӕдӕ уӕ бинонты къордмӕ гӕсгӕ иууылдӕр ӕмбырд у, исчи ма дзы ис? Ничи. Ничи. Уӕдӕ иууылдӕр разы стут мӕн куыстмӕ райсыныл. Бузныг, стыр Хуыцау, разы сты. Хатыр, ӕмӕ мӕхи та кӕм ахсон? Ссардзынӕн ӕй мӕхӕдӕг. Ссардзынӕн ӕй. Эльви, Эльви мӕ къона хӕс дӕгъӕлтыл ӕмӕ гуыдыртӕ сӕ цыдӕриддӕр нӕм ис, уыдоныл се ппӕтыл дӕр хичерфӕнӕй райдай ӕмӕ хӕринагӕй фӕуы, сызгъӕринӕй се ппӕт дӕр бриллиантӕй сӕ... Цавӕр хабар у? Фӕн хисӕрфӕнтӕм куы ахӕццӕ дӕ? Мама къах, мама къах, мауал мӕ дзурын кӕ, бамбӕрстай, мама... Ды та йӕ куы зоныс, ды! Пап, уый фӕстӕ дӕр ӕй бамбарын кӕндзынӕн. Кӕд нӕ рӕдийӕд адвокат радзулиуиты дӕ, нӕ? Ӕз та Цапкапони дӕн. Данте Цапкапони. Джанини мӕ рбарвыста. Джанини дарӕг мауал. Зонын ӕй, мӕ мард фен, зонын ӕй, зонын ӕй, фӕлӕ мӕм цы гӕххӕтт радтой, уый мын мӕ дзыппӕй чидӕр фелвӕста. Фелвӕста нӕ фӕлӕ дын ахауди, хӕлиу дзыпп! Мӕ дзыппӕй мын ӕй фелвӕста. Ём дзы цавӕрдӕр цӕстфӕлдахӕг ӕртӕ мӕ разы раздӕхсбас федта, мӕ дзыппы къонверт куыд ӕвӕрдтон, уый. Мӕ ацы дзыппы. Уалынмӕ мӕ къухмӕ дзы батыстон ӕмӕ къонверт нал фӕцъорттӕй ласта. Ӕз ма Джанинимӕ баздӕхтӕн, ӕмӕ уым нал уыд. Ныр ӕм телефонӕй бадзырдтон ӕмӕ мын адрис радта. Кӕсыс, дӕ бынатмӕ ӕндӕр лӕджы райстон. Уанцон нӕу. О, цалдӕр минуты размӕ. Мӕ зӕрдӕ зыдта. Фӕлӕ, фӕлӕ ницы кӕны, ницы кӕны. Дӕ адрис мын ныууадз. Ӕмӕ кӕд исты, Дӕ хорзӕх. уӕд дӕм бӕрӕг кӕндзынӕн. Дӕ хорзӕх. Ӕз цас ӕнхъӕлмӕ кастӕн ацы куыстмӕ, фӕлӕ иу цӕстфӕлдахӕн. Мӕ разы цытӕ кодтай, Жорж? Уалынмӕ кӕсын, ӕз ацы куыстмӕ цас фенхъӕлмӕ кастӕн. Мӕнӕ, мӕнӕ. Уый, уый цы хуызӕн уыди, Жорж? Диссаджы адӕймаг. Данте Цапковон. Ахуыргӕнӕг. Хъус-ма. Ныртӕккӕ нӕ фенын кӕнон дӕ бынатмӕ кӕй райстон, уый. Эльви! Эльви! Уыцы хӕрзконд йӕхи нӕма ныннадта. Званӕй мӕхицӕн дон сцӕттӕ кодтой, рӕгъы дзы смидӕг и. Хатыр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕ бахъӕудзӕн. Йӕ бӕрзонддзинад йӕхи найы. Вӕййы, вӕййы афтӕ дӕр. Кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсон? Васалинова. Эльви! Эльви! Ма афтӕ кӕсы. Мӕ мын ацы лӕджы барвыста Джанини. Йӕ писмо йӕ дзыппӕй та фелвӕста уӕртӕ уыцы. Уӕдӕ ваннӕйы къӕрныхи? Ӕвӕццӕгӕн. Полицӕмӕ бадзур. На-на-на-на-на-на-на-на! Нырма мӕм ницы ӕвдисӕнтӕ и. Ам, ам бӕстон ахъуыдыгӕнын хъӕуы. Мӕ цӕстылуай мамӕ куыд мӕсты кӕндзӕн, уый. Адвокат! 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 Уый дӕ секретарь дзӕнгӕрӕг кӕны ваннӕйы бацу мӕ бафӕрсти. Фӕлӕ ма, мӕсты ма кӕн. Диссӕгтӕ куыннӕ хъуамӕ мӕсты кӕнон? Ма мӕ мӕсты кӕно. Уый мама цы хӕссӕг ваннӕмӕ куыд Кӕсут! Уӕ ног секретармӕ! Йӕ дзӕнгӕрӕгӕй мӕ хъустӕ бакъуырма сты, ныр та ма заргӕ дӕр ныккодта! Ӕмӕ йын бакъырн! Хӕлиудзых! Бакъырн! Мама! Мамма мия, суоддаю кам, суоддаю кам! Куыд дын зӕгъын, тынг тӕссаг адӕймаг у. Ӕппынӕдзухдӕр ын хъӕуы цӕст дарын. Иу дзӕбӕх чызгӕн тыхми бакодта. La donna è Исты уӕлӕдарӕс ма йын фенут. Ӕндӕрӕй ницы хъӕуы. Куыд афтӕ? Бӕгънӕгӕй кӕдмӕ лӕудзӕни? Кӕдмӕдӕриддӕр ӕй фӕнды Хъуызмӕ! Ничи йӕм кӕсы! Лӕппу, дӕ костюмтӕй ма йын иу ратт. Мӕ Цӕмӕй дзурын? Хорз, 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 бацархайдзынӕн. Грация, сеньор! Бахӕсты дон ӕхсырдӕр Фӕнай! Фӕлӕ Бӕгӕны дӕр ма еугӕфтӕ равӕрдзӕн йӕ цуры бамбӕрстай, ничи йӕм кӕсы, цӕмӕй ӕрбакодтай кӕйдӕр дзӕгъӕлдзуаджы мӕ хӕдзармӕ, цӕй тыххӕй? Цӕй тыххӕй кӕйдӕр чызгӕн нӕ тыхми куы бакодта, нӕ йӕ зоныс уый? Зонын ӕй! Ӕмӕ йӕ цӕмӕн Йӕхӕдӕг мын загъта, цӕугӕ дӕр нӕм цӕуый тыххӕй ӕрбакодта, цӕмӕй йӕ куыстмӕ райсӕм ӕмӕ йӕ уыцы чызджы ракура. Чызджы ракура? Ха! Уыцы чызджы... Ӕз цӕуын! Ницы мын фӕдзӕхсут, нӕ? Ницы, ницы, ницы! Ницы! Уӕвгӕ, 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 багъӕц, багъӕц. Бацу ӕмӕ хӕусе фӕлтӕрӕны зӕгъ. Ӕмӕ мын ме хцайы кафетчытӕ ратт. Мамма мия, уыдтӕн ӕмӕ мӕ цы нӕ дӕтты, цы йын акӕнон? Мӕнӕ цы бинонтимӕ цӕрын. Барс йӕм дӕхӕдӕг мӕ сывӕллон дзы цы аххосджын у? Цы уый зоныс? Нӕ ног секретары ма йӕм барвитӕм и? Барвитӕм, барвитой. Уӕдӕ, уый ахӕмтӕм дӕсны у, йӕ хъуыры О, Антонио! Паскалина! Дӕ хуыз скалдтай. Ранӕй-рӕтты йыл чъизи тӕппытӕ ис, фӕлӕ ницы кӕна ацӕудзӕн. Синьора, цӕй, куыд дӕн? Тынг хорз, тынг хорз. Синьорина, ӕмӕ размӕ дыууӕ къухмӕрзӕны мын радав. Дыууӕ та цӕмӕн? Иу дзы мӕ пиджаччы гыццыл дзыппы нывӕрдзынӕн, иннӕмӕй та ме стыр фындз сӕрфдзынӕн. Омӕ уыйас къухмӕрзӕн кӕм ссардзынӕн? Бацархай искуы. Диссӕгтӕ! Цонод, ӕз дӕр мӕ куыст нӕ зонын, аходӕн ын ацӕттӕ кӕнон. Ӕрмӕст абон сабат у, ӕмӕ сабаты хуыйы фыд нӕ хӕрын. Хорз, емынӕ бахӕр. Хъус-ма, хӕрзконд. Ӕмӕ тамакоты та цавӕртӕ фӕдымыс, ӕз дын сӕр баскъӕфон. Нал ӕй хъуыды кӕныс, иумӕ цы дымдтам? Антонио, Антонио. Ӕз дын дӕ уарзон тамакотӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Адвокат, куыд кӕсын, афтӕмӕй дӕ бинонты зӕрдӕйы ахаст фӕхуыздӕр и. Абон мын, абон мын цалдӕр минутмӕ мӕ цард сӕмтъеры кодта. Уанцон нӕу. О, усма, Мӕ хӕдзары исты змӕст, нӕ дын ӕй ныббардзынӕн, полици дӕ смидӕг кӕндзынӕн! Ӕз та загътон, мӕхи куы рдасон, уӕд мӕм ӕндӕр цӕстӕй ракӕсдзынӕ. Фӕлӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй Адвокат, цӕмӕй ӕз ацы хӕдзарӕй цӕуон, уый дӕ фӕнды? Табуафси, ацӕудзынӕн. Цы хуызӕн ӕрбацыдтӕн, афтӕмӕй ацӕудзынӕн, мӕ дарӕс уӕртӕ фӕстуарзты. Ацӕудзынӕн. Адвокат, фӕцӕуын! Фӕцӕуын. Адвокат. Ацӕудзынӕн. Ӕрмӕст ма мӕ мӕ зачъетӕ куыд уыдысты, афтӕ разайын бауадз. Адвокат, ӕз цӕсгомджын лӕг дӕн, ӕмӕ дӕуӕй цы сусӕгдзинӕдты зонын, уыдон дӕ ныхмӕ никуы сараздзынӕн. Нӕ! Фӕлтау 10 минуты размӕ цы уыдтӕн, ахӕм ӕнамонд лӕг та скӕндзынӕн мӕхицӕй. Ацӕудзынӕн ӕмӕ сдардзынӕн мӕхицӕн, чи мыл баууӕнда, стӕй хӕзгул кӕмӕн нӕ уа, ахӕм адвокат. Цымӕ Де хсыр цӕттӕ. Бузныг, цӕмӕн фыдӕбон кодтай? Э, къофи дон нӕ рахастон, дӕу ма мидӕгӕй уазӕг и. Уазӕг? Мемӕ дон ды цӕмӕн хӕссыс, уый мӕ куыст у. Сӕг, сӕг. Адвокат, уазӕг дӕм ис? Ӕмӕ чи у? Мӕнӕ дӕ цы писмойы бацыдтӕ, уый хицау. Цы? О. Ӕрбацыдис? Ӕрбацыди. Ӕмӕ йӕ бынат куры? Кӕд дӕ афтӕ фӕнды, уӕд ӕй ныртӕккӕ дӕр. На, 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 на. Зын хъуыддаг бамбарын кодтон ӕмӕ ницы домы. Бузныг. Фӕлӕ мӕм, фӕлӕ, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма йын писмо йӕ дзыппӕй фелвӕста. Ого, дисгӕ дӕр ма мын ракодта, куыд ӕй нӕ фелвӕстой, уый. Уый та? Уый та мах ӕвзагыл хуыйны давд. Фыдракӕнд. Давд, фыдракӕнд, фыдракӕнд, давд. Мӕнӕ уголовон кодекс. 150 статья. О, 157 статья. Давд, фыдракӕнд. Цъорт. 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 Давд. Цъорт. Бар мын ратт ӕмӕ ныхас кӕнон. Ӕз ацы хъуыддаджы алцыдӕр йӕ бынаты ӕрӕвӕрдзынӕн. Нырма мӕм ницы ӕвдисӕнтӕ и. О, ӕвдисӕнтӕ нӕй, нӕ? Ӕвдисӕнтӕ нӕй. Нӕма. Уӕд уал афӕстиат уыдзынӕн. Ӕз къофи схъарм кӕнон. Ӕвдисӕнтӕ нӕй. Куыд кӕсын, афтӕмӕй дӕ ферох дӕн, ӕвӕццӕгӕн. На-на-на, нӕма ферох дӕ, нӕма ферох. Хӕстӕгдӕр ма рацу. Уӕртӕ мӕ усатуга бакӕс. Никуы йӕ федтай? Никуы. Дзӕбӕхдӕр ма йӕм бакӕс, дзӕбӕх. Уынын ӕй, уынын. Уӕдӕ цавӕр дӕ, дӕ дзыппӕй дын дӕ писмо чи фелвӕста, уый? Ӕнӕдаст бызгъуыртӕ дарӕсы йӕ фындз мынӕй фындз куы аид мынӕ. Ауай-о. Адвокат кӕнгӕнӕн иуӕд ӕз ацӕуон. На-на, на-на, иу чысыл ма афӕстиат у. Иу чысыл. Ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ дын ӕмӕ дын къофи ӕрбахӕсдзысты. Нӕ уарзын къофи, дӕ хорзӕхӕй, нӕ мӕ хъӕуы къофи. Ӕнӕрайсгӕ дӕ къофи. Ермӕ ёсы къофи дам. Ӕмӕ дам дын ӕмӕ дам дын хаугӕ, хаугӕ куыд ма хуыд. Мын кӕцы дзы буги, кӕцы къухтиуӕй, кӕм атъыс-атъыс кодтон. Афтӕ, мын афтӕ, афтӕ. Ӕмӕ дам дын ахаугӕ. Ахауди. Ау, куыд мын ӕй сӕрнӕу, куыд мын ахауди. Ӕз афтӕ цас фенхъӕлмӕ кастӕн. Мын йӕ къухчи, мын йӕ къух. Мын йӕ дзыккы хӕфтӕ кодтон. Быдаб. Дӕ адвокат Радзули дӕ? Уый иннӕ уаты уӕртӕ. Иннӕ уаты. Дӕр уым ӕрбацыдтӕ. Ӕз хъуамӕ йӕ секретарь куыстаин, секретарӕй, фӕлӕ мын мӕ бынат чидӕр бацахста мын астӕккӕ. Мӕ хала хордта, ӕз дӕр бацӕр баздӕхтӕн. Ӕмӕ мын ме рбацыдмӕ мӕ хӕдзары мӕ бынат ӕндӕр лӕг бацахста. Хъус-ма, мӕ дын цӕмӕй баххуыс, кӕд дын иу уазал къофи дӕ фындзыл ныццӕвой, уӕд Бахатыр кӕн. Ӕндӕр ницы. Мӕ уынаффӕ дын ардыгӕй цом. Ӕз ардыгӕй афтӕмӕй нӕ цӕудзынӕн. Ӕмӕ уагӕры цавӕр бынат уыд? Мӕ усы лӕджы бынат! Цалынмӕ бацыдтӕн, уӕдмӕ мын мӕ усы фарсмӕ бынат цавӕрдӕр адвокат бацахста. Уӕдӕ уый зын бауромӕн у. Ма йӕ нӕ бауромдзынӕн, нӕ. Бахатыр кӕн. Нӕ йӕ бауромдзынӕн. Нӕ йӕ ам хъуамӕ лӕджы туг ныккала, лӕджы туг. Туг? Фыццаг уал ӕй судмӕ Нӕ, суды размӕ дӕ рынчындонмӕ барвитдзынӕн. Цъӕхнад мӕ уӕргӕфтыдӕй. Адвокатмӕ куы бахъӕуӕд, ӕндӕр ссардзынӕн, ӕндӕр. Рацури! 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 Цавӕр Радзули хорз лӕг цӕуылнӕ фӕхъавыдтӕ, фӕтӕхсын? Науӕд минут фӕстӕ ам дур-дурыл нал баззайдзӕн, куы нӕ сӕ дӕу дӕр сӕмбӕлдзӕн. Дӕ бӕрзӕй дын асӕтдзынӕн. Цы дам? Куыстмӕ дӕ хорзӕхӕй! Бандюга! Цы загъта? Бандюга загъта. Паразит! Сбӕрӕг куыд смӕсты кодта мӕнӕ. Бандюга дам! Бандюга дам. Уый у. Мӕ бынат мын чи бацахста, уый у. Уый у, кӕй бынат бацахстон, уый. Дӕ хорзӕхӕй, хорз лӕг, иу къофи нӕма сын. Къофи загъта. Бузныг дӕ къофейӕ! Мӕсты ма кӕ, хорз лӕг, дӕ хорзӕхӕй сбад нӕм. Цы дам? Мӕсты дам ма кӕн. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды чи дӕ? Ӕз дӕ фӕрсын, чи дӕ? Ды! О, дӕ бынат дын чи бацахста, уый ӕз дӕн. Цы дӕ? Браво! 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 Ау, уӕдӕ мӕм не смӕсты дӕ, Уӕдӕ къофи нӕ цӕмыс, Уым цы мӕ байардтай дӕ къофе? Нӕ уарзын къофе, гуг! Омӕ чысыл ницӕй тыххӕй цӕмӕн афтӕ тынг смӕсты дӕ? Дӕмӕ гӕсгӕ уый чысыл ницӕй тыххӕй у! Цӕй цы дын бакодтон ахӕмӕй? Никуы ницы рцыдис. Пъолӕй куы нӕ баййӕфтаин, уӕд ӕм нӕ бавнӕлдтаин. Стӕй дӕхи аххос уыдис, дӕхӕдӕг ӕй аппӕрстай пъолмӕ. Ӕз? О. Нӕ, уый йӕхӕдӕг ахауди пъолмӕ. Кӕсыс, йӕхӕдӕг ахауд, ӕмӕ ма дӕ уӕдмӕ ницы хъӕуы. Ӕз ӕм куы нӕ бавнӕлдтаин, уӕддӕр ӕм мӕ разӕй ӕндӕр исчи фӕрӕвдз уыдаид. Мӕн хицау кӕй суын ахъуыды кодтай? Хицау ын куы уыдаид, уӕд пъол чъизи мӕцъылдӕй нӕ лӕууыдаид. Чъизи мӕцъылдӕй мӕм дӕхцӕй дӕ къух бакодтай, нӕ? Бакодтон. Уымӕн ӕмӕ мӕ хъуыди, тынг мӕ хъуыдис. Хорз лӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ды йӕм фылдӕр бартӕ дардтай ӕмӕ дын ӕз хъуамӕ загътаин, ай дӕ уымӕй цы кӕныс, уый йын кӕн. Фӕлӕ уыдысты ацы фӕуыдаин ӕз, нӕ? Ӕмӕ дзы спайда кодтай, нӕ? Спайда кодтон, уымӕн ӕмӕ сыгъдӕг мады Майрӕмы дӕр афтӕ фӕндыдис. Диссаг! Комкоммӕ мӕ цӕстӕм кӕс, ӕмӕ сӕргомӕй дзурыс. Ӕмӕ исты сусӕг кӕнон? Науӕд бафсӕстӕ! Цавӕр ӕфсӕст? Нырма ныр куы райдыдтон. Цыдӕ! Цыд, цыд, цыд! Мӕгуыр дӕ бон. Цыдӕр кодта ме фсӕр. Диссаг! Бонджытӕн хыл зонынц, а? Ӕнцад! Цӕй бонджын дӕн ӕз? Хуымӕтӕджы уынгты лӕппу. Мӕ кӕд уынгты чъизи мӕргъты схъомыл дӕн, уӕддӕр зӕрдӕйӕ бирӕ хъӕздгуытӕй хъӕздыгдӕр дӕн. Иугӕр дӕ бынатыл дӕхи афтӕ ма рӕсугъдӕй фендзынӕ, мӕ риуы дӕр зӕрдӕ кӕй ис, уый. Цӕуын адвокатмӕ мӕ йын зӕгъдзынӕн, цӕмӕй дӕуӕй сӕ куыстмӕ стардгӕй ахъуытты уыдзынӕн. Фӕлӕ ма! Ды адвокат радзуринӕ дӕ? Цӕй адвокат дӕн ӕз? Адвокатимӕ чысыл раздӕр дӕхӕдӕг куы ныхас кодтай. Нӕ дӕ ӕмбарын, ӕз ныхас кодтон ам секретары бынатмӕ семинар чи уыд, уыцы лӕгимӕ. Куыд? Уый дын уыдтӕ? Нӕ. Секретары бынат дын агуырдта? Нӕ. Хорз лӕг, стыр хатыр дӕ курын, Хуыцауы хатыр бакӕн. Ӕмӕ ды та чи дӕ? Ӕз ардӕм секретарь разӕй фӕдӕн ӕмӕ йын бынат бацахстон. Ды та мӕ чи фенхъӕлдтай? Мӕ усы фарсмӕ мӕ бынат чи бацахста, уый? Афтӕ ӕнхъӕл дӕ, дын дӕ бынат адвокат бацахста. О! Сусӕг писмотӕ райстон. Ӕрбакӕс-ма, фӕджыс, йӕ ном, йӕ мыггӕйадыс адвокат Рацули. Хатыр, дӕу сы ном куыд хуыйны? Пальмира. Донна Пальмира. О! Нӕ, ахӕм ном нӕ фехъуыстон. Уыдыс ӕм худыс! Хорз! Ӕнцад! Адвокат! О! Афтӕ лӕууынцад! Эльвира! Эльвира! Ардӕм рауай. Уӕртӕ дын уый адвокаты чызг. Чи уай та? Хо! Уӕртӕ уый та адвокаты фырт. Хабар у, Хуыцау хатырӕй. Уый та адвокаты ус. Цы хабар у? Йӕхӕдӕг кӕн. О! Уый та мӕ хицау, адвокат Радзули. Ага! Цӕй цы у? Цы рцыд? Нӕ зонын. Афтӕ зӕгъы, цавӕрдӕр Донна Пальмирӕйы лӕг. Зӕгъы, цыма ды йӕ усимӕ цыдӕр ныхы-мыхы кодтай. Цы дам? Йӕ усимӕ, дам, цыдӕр ныхы-мыхы. Тынг ӕхсызгон мӕ бахъуыди йӕ ус. Ӕз, дам, ныхы-мыхы. Ӕмӕ нын ис, ӕмӕ нӕ мӕхи ус Роза. Мӕхи ус Роза! Мӕхи ус Роза! Роза! Антонио, федтӕ кӕн ардыгӕй! Хорз лӕг, дӕ сӕрзонд фӕцыд? Цы та кӕныс? Ацы лӕг загъта, фехъуыстай? Куыд хъуамӕ дӕ усы хӕс у? Йӕхицӕн фырт, чызг ӕмӕ ус куы ис, уӕд О! Эльвира! Музыка! Антонио! Барай вас, ӕнцад лӕуыс мӕлгӕ дӕр ма кӕн. Бакӕс-ма сӕм. Заманы хъӕрмуд бинонтӕ куыд хъуамӕ уой схӕстулы, Пепе, Пепе, Эльвира! Bailando este ritmo todos se van. Ахӕм афонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр искуы хситт кӕны искӕимӕ. Абон райсом ын афтӕ зӕгъы, цалынмӕ дам куыст ссарон, уӕдмӕ дам не рбаздӕхдзынӕн. Ӕмӕ кӕм ис? Дзӕгъӕлдзӕнгӕдайы бӕсты ма мӕнӕ бандӕттӕ мидӕмӕ бахӕсс. Цӕуыл мӕсты кӕныс, ма? Ӕз мӕсты кӕнон! Ниу ма мӕстытӕй дӕр цы байрӕджы. О, Хуыцау, о, Хуыцау, куыст уӕд та куы ссарид, науӕд мӕ къӕхтыл тыххӕй лӕууын. Афтӕмӕй бон-сауизӕрмӕ кусын, кусын, кусын. Ӕлхӕнӕг та нӕй. Искуы дзы исчи иу бандон балхӕны. Ӕппынфӕстаг лӕг у вилӕг нӕу, сӕрӕй цӕуылнӕ хъуыды кӕны. Бакӕс-ма, цытӕ дын бакодта. Мамочка, мамочка, хорз ӕй куы зоныс, куыст кӕй агуры, уый, мама. Агуры. Гӕрвӕндаг ма ут, мӕ чызг, зивӕггӕнаг дын у куыстуарзаг. Нӕу куыстуарзаг, афтӕ ӕнхъӕлыс мӕ куырм дӕн нӕ уынын. Акӕс-ма йын уӕртӕ йе мбӕлттӕм, Перонимӕ Панкеломӕ. Уынгтимӕ равыр-бавыр кодтой, фӕлӕ ныр уыдон куыстыл ныллӕууыдысты. Устытӕ ракуырдтой, ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн цӕрынц. Мӕ коммӕ куы бакастаис, мӕ коммӕ, уӕд уӕртӕ мӕ разы къуыпп-къуыппынӕй нӕ лӕууис. Кӕй мын ныййардзынӕ, ноджы ма уынгты иу дзӕгъӕл къӕбылайы. Мама! Халонау рагацау цы хъуахъ-хъуахъ кӕныс? Ӕз халонау. Ӕз мӕнӕ ӕнӕбындон каразын, цӕмӕй йӕ гыццыл гыккытыл рӕвдздӕр слӕууа. Стӕй уӕд йӕ гыццыл гыккытыл куы слӕууа, уӕд ӕй ауадз, кӕдӕм ӕй фӕнды, уырдӕм. Уадз ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхи дарӕд. Сывӕллӕттӕ чи ныййары, даргӕ дӕр-иу сӕ уый куы уаид, уыдон куы кӕниккой, уӕд-иу уыдонӕн дӕр хуыздӕр уаид мӕ махӕн дӕр ӕнцондӕр. Нон мыл тагъд алырдыгӕй хъуамӕ суасой. Нана, сӕппӕгӕмбӕлӕн ӕхсӕвӕр! Нана, кабинеты нана! Ӕмӕ цы кӕцӕй рхӕссон, на, мӕ хур, на, уартӕ сӕ фыдӕй курӕг, мӕ бӕрзӕйыл мауал бадӕн. Стӕй уӕд мӕ хӕдзары федтӕдуар. Антонио! Тони! Тони! Кӕм и? Антонио! Тони! Кӕм и уӕдӕ? Тони! Антонио! Мария! Мама мия! Мария! Антонио! Нал базыдтай, Мария! Тони! Тони! Мӕнӕ куыд рӕсугъд! Куыд уыдис, афтӕмӕй баззадис дӕ уарзон Антонио. Фӕлӕ сахартӕ куыд скалдта мӕ уарзон! Мӕнӕ сӕррай, Мария! Мария, ныр мах бафидаудзыстӕм ӕмӕ чындзӕхсӕв ӕз куыстмӕ бацыдтӕн. Адвокат Радзули мӕ секретарӕй, Мария! Уӕдӕ ныр нӕ хъуыддӕгтӕ хорз рацӕудзысты. Донна Пальмирӕмӕ йӕ тӕккӕ афоныл бацыдтӕн, ӕндӕр нӕ фидӕны фырты фыд ӕгуыстӕй баззадаид. Тони, дӕхи та куыд дардтай адвокат? О, тынг аив ӕмӕ тынг ӕгъдауджынӕй. Ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ балхӕдтон. Адвокатӕн йӕ ус сыгъдӕгзӕрдӕ къалиу, стӕй сын ис фырт ӕмӕ чызг. Чызг? Мария. Эх, Мария. Кӕдӕй уӕдӕй нӕ мамонт йе ргом раздӕхта, Антонио. Мамонт уалынмӕ уал азы фынӕй кодта. Ныр мӕм йӕ цӕстытӕй ракаст. Эх, Мария. Анарелла! Анарелла! Антонио, Антонио! Хорз куыстыл фӕхӕсти. Лӕг! Лӕг! Ныр Пальмирӕ хӕзгул адвокатмӕ секретарӕй кусдзӕн. Кусдзынӕ! Gire, gire, vai, e non frenare mai. Gire, gire, vai, e non fermarti mai. Mettiti il casco e salta su tu gas, e vai, vai, go, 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 gas, e ballerai questo gas, questo gas, questo gas. Non devi mai frenare su tuo gas, ma solo andare, andare con tuo gas, e poi ballare questo gas, questo gas, questo gas. La sera cosa che devi fare è visitare. Хуыцауы тыххӕй, абон райсом фембӕлдысты. Куыд? Йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг дӕр бацыд? Йӕхӕдӕг ӕм бацыд. Цӕмӕ? Куыд цӕмӕн? Амарынмӕ. Куыд амарынмӕ? Афтӕ амарынмӕ, фӕлӕ адвокатмӕ нӕма бахӕццӕ. Афтӕ мин зӕххӕн митӕ кодтон ӕмӕ дамбацайы къухтӕй атахт. Дамбаца афтӕ ӕрбауӕй кодтон ӕмӕ сӕ мӕ дадзын цырӕгътӕ балхӕдтон. Тони! Ӕмӕ Пальмирӕ лӕг та цы кӕндзӕн? Нӕ зонын Пальмирӕйы лӕгӕн. Фӕлӕ уал мадмайрӕмӕн цырӕгътӕ судзӕм, мӕ уд йӕ фӕхъау зылууӕндын. Мария, цӕмӕн ӕрӕнкъардтӕ? Дӕуыл тыхсы! Мӕныл? О, ницы фыдбылыз дӕм кӕсы. Анарелла, ӕз мадмайрӕмӕн цырӕгътӕ уымӕн судзын, цӕмӕй мӕ бахъахъхъӕна, зылууӕндын, мӕ уд йӕ фӕхъау. Ма мӕ хӕссы. Ахауынӕй мын тӕрсыс? Ма тӕрс. Ма тӕрс. Хорз дын чи ракӕна, уымӕн йӕ хӕрзтӕн фидын хъӕуы. Иу цырагъ та мӕнӕ Пальмирӕйы тыххӕй ссудзӕм. Цӕмӕ? Куыд цӕмӕн? Анарелла, уый дӕр мын баххуыс кодта. Анарелла, фендзыстут. Ӕз ныр ноджы бӕрзонддӕр схиздзынӕн, ноджы бӕрзонддӕр. Стыр бузныг, Дона Пальмира, бузныг. Судзгӕ нӕ байрайгас у. Бузныг, бузныг, цӕй тыххӕй бузныг? Дона Пальмира! Дона Пальмира! Антонио? Антонио, Антонио. Уый ды дӕ? Дона Пальмира, нӕ зонын цы хуыздӕр раарфӕ кӕнон. Цӕй, цӕй, дзургӕ. Рауад дӕ хъуыддаг? О, хуыздӕр куыд нӕ вӕййы афтӕ. Ӕз ныр йӕ секретарь дӕн. Антонио, тынг ӕхсызгон мын у. Мӕнӕн дӕр. Антонио, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хорз цӕстӕй дӕм ракаст? Фыццаг нӕм. Фӕлӕ йын дӕ кой куы скодтон, уӕд уаст фӕфӕлдӕхт. Атадис. О, Мадонна! Донна Пальмира! Донна Пальмира! Зӕгъ-ма, дӕ лӕгимӕ ныхас кодтай ӕви нӕ? Ох, Антонио, мӕ лӕг, мӕ лӕг, ох, ацы лӕгтӕ! Мӕ лӕг моряк у, балц ис, Сардини. Сардинина! Цӕй сардинитӕ мын кӕныс? Дӕ лӕг ам ис! Куыд ам? Афтӕ ам. Пеппе ам ис? О, ам. Антонио, дӕ сӕрызонд фӕцыд. Дӕхӕдӕг ӕй федтай дӕхи цӕстӕй? Абон райсом адвокатмӕ. Сайыс! Мадымайрӕмӕй дын сомы кӕнын. Хуыцау! Антонио, ӕмӕ исты фӕхатыдта? Фӕхатыдта, цы хоныс? Йӕ къухы бирӕ ӕнӕном писмотӕ. Писмотӕ? Хуыцау! О, Мадонна! Донна Пальмира. Донна Пальмира. Антонио, мӕ ныр кӕм и? Загъта йӕ ныхас мӕнимӕ кӕй уыдзӕн. Ӕнӕрай фӕуай, омӕ дӕуимӕ та цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мады Майрӕмӕн цырӕгътӕ ссудзын. Уый дӕр ма цы куы. Ӕмӕ ныр кӕм и ныр? Мӕлӕг. Донна Пальмира, дӕ хорзӕхӕй, дӕхи цы хъахъхъӕн, тагъдӕй ардӕм хъӕуы. Ардӕм? Антонио, Эрста фӕдзурыс? Донна Пальмира! О, Донна Пальмира! А, Донна Пальмира! А, Донна Пальмира! Антонио. Донна Пальмира! Донна Пальмира! Донна Пальмира! Антонио, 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 курын дӕ, баххуыс ма мын. Донна Пальмира! Фервӕзын мӕ хъӕуы уыцы Ӕз дӕлӕгӕй дарддӕр исын, ды та мӕ йемӕ ныхас кӕнын кӕныс. Адвокаты фарс кӕй рахӕцтӕн, уымӕй раст бакодтон. Уымӕн ӕмӕ дын дӕ гуыбын чи фсады, уый фарс хъуамӕ хӕцай. Зӕгъӕм, мах дӕ лӕгимӕ кӕрӕдзи ныддӕрӕн кодтам. Ахӕстонмӕ куы батӕрой, уӕддӕр мӕ адвокат рауадзын кӕндзӕн. Фӕлӕ дӕ лӕгӕн дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, ды раст дӕ, зӕгъгӕ. Уӕд афтӕ уа, цыма аххосджын адвокат у. Йӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕргом зӕгъон, ацы хъуыддаджы аххосджын кӕй дӕ ӕрмӕстдӕр ды. Антонио! Фӕлӕ йын куыд зӕгъон, куыд? Антонио, Курын дӕ, баххуыс ма мын кӕн. Тӕрсгӕ кӕнын мӕлӕгӕй, Антонио! Зӕгъын ӕнцон у, зӕгъын ӕнцон у. Хорз, цу. Мӕ бон цы уомӕй дын баххуыс кӕндзынӕн. Цу, цу. Нӕ байрайгӕ фун. Антонио, Антонио, Донна Пальмира мидӕмӕ цӕмӕ бацыд? Загътон ын, йӕ лӕг балцӕй кӕй ӕрбаздӕхт. Ахӕ, уӕдӕ, мӕнӕ зыдта! Нӕ, радзырдтон ын, йӕ лӕгмӕ йын писмотӕ кӕй ныффыстӕуыд, йӕ ус адвокатимӕ кӕй хӕты, уый тыххӕй йемӕ фӕтарст ӕмӕ мӕнӕй курсы ӕмӕ йын баххуыс кӕнон. Антонио, ныууадз ма йӕ, макӕмӕ мал кӕны хуыздони. Антонио, Антонио, ды ныр хъуамӕ ххуыс кӕнай ӕрмӕстдӕр дӕхицӕн ӕмӕ махӕн. Науӕд дӕ куыстӕй фесхъиудзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ та, иннӕтӕн куы ххуыс кӕнон, уӕд мӕ бынаты фидардӕр баддзынӕн. Фирмӕ йын хъус. Антонио, курын дӕ, курын дӕ, ныууадз сӕ. Адвокатӕн йӕ сусӕгдзинад кӕй нӕ рахъӕр кодтон, куыстмӕ мӕ уымӕн райста. Загъд куы ракъахой, уӕд адвокаты сусӕгдзинад рахъӕр уыдзӕн ӕмӕ ӕз мӕ куыстӕй фесхъиудзынӕн. Мария, стӕй ӕз мӕ ды та, стӕй цы лӕппу райгуыра, уый та чи уыдзӕн? Науӕд та уый фӕстӕ чи райгуырдзӕн, уыдон та чи уыдзысты? Ногӕй та уынгты сывӕллӕттӕ дзӕгъӕлдзут ӕмӕ уынджы къӕйыл баззайдзыстӕм. Уынджы къӕйыл баззайдзыстӕм. Мария, марадз-ма пьесӕ арт скӕн. Кӕсаг афыцут, физонӕг дӕр скӕнут, хъайла дӕр акӕнут ӕмӕ хорз фынг ӕрӕвӕрут. Антонио, цы дам? Ӕмӕ ды куыд ӕрхӕссон физонӕг дзидза хъайлайӕ чита, ноджы ма куы дӕр! Анарелла, уыдон дын иууылдӕр ратдзӕн дӕ уарзон сиахс. Мария. Амӕй фӕстӕмӕ афтӕ уыдзӕн, афтӕ. Салам! Салам. Уӕхимӕ цӕуин? Цы кӕнинаг дӕ? Мӕ усимӕ цы кӕнинаг дӕуӕй бар хъуамӕ ракурон. Хатыр. Хатыр зӕгъын уартӕ, мӕ усмӕ физонджытӕ кӕны зӕгъын дӕ рӕстӕг уал махмӕ. Мӕн дӕ физонджытӕм не вдӕлы. Паппӕ, уӕд та мын дзырд ратт. Цӕмӕй дӕ раттон дзырд, ахӕм заман дзӕгъӕлдзӕттӕн бынат нӕй. Паппӕ! Паппӕ, фӕлӕуу-ма! хабар у, Антонио? Сыгъдӕг мады Майрӕм, ныртӕккӕ йӕ уатмӕ схиздзӕн ӕмӕ йӕ ус рудзынгӕй раскъуыдзӕн. А, куыдӕй раскъуыд? Антонио, исты рымыст, исты рымыст, исты. Бакӕс ма сӕм, Антонио! Алӕмӕтты исты! Антонио, бакӕс ма сӕм! Антонио, исты рымыст! Антонио, тӕригъӕд у, бакӕс ма йӕм! Цы тӕригъӕд у? Пеппе кӕдӕм? Иу фарсмӕ фӕндагыл мӕлын. Дзидзидай сывӕллон кӕдӕм хӕссыс? Куыд ын загътон, мӕ фӕндагыл мӕлын. Йӕ ныййарӕг мадӕй йӕ куыд исыс ӕмӕ йӕ куыд дӕттыс кӕйдӕр къухтӕм? Фӕды фыццаг ӕз хъуамӕ рахӕссон мӕ сабийы, мӕ бинойнаг. Цӕй, сыгъдӕг мады Майрӕм, дӕ бинойнагимӕ ныхас кодтай? Бӕгуыдӕр. Цы чындӕуа? Маргӕ йӕ кӕнон мӕ бинойнаджы, маргӕ! Рахъус ма, дӕ сӕрзонд фӕцыд. Цытӕ дзурыс? Ахӕстоны дӕ батӕрдзысты. Мӕ хъуыддаг фӕфыддӕр уыдзӕн. Дӕ сабийыл ахъуыды кӕн. Уый дӕ ныфс у, дӕ царды фидыц. Пеппе, байхъус мӕ зондмӕ. Ӕз адвокатӕн баххуыс кодтон. Дӕуӕн дӕр баххуыс кӕндзынӕн. Тагъд мӕхицӕн дӕр лӕппу райгуырдзӕн. Ӕцӕг, саби нӕма фӕзынд, фӕлӕ ныридӕгӕн мӕхи цыма фыдтӕн, афтӕ хатын. Афтӕ мӕм касти, цыма цардӕй ӕвзӕрдӕр, цардӕй ӕнаддӕр ницы ис зӕххыл. Нӕ, Пеппе, уый афтӕ нӕу. Цард хорз у. Цард рӕсугъд у, уӕлдайдӕр дӕ фарсмӕ ныфсдӕттӕг куы уа, уӕд. Мӕ саби ратдзӕнӕн зӕрдӕ кӕуылдӕр ахӕм сылгоймагмӕ. Эх, Пеппе, зӕрдӕдарӕн ис ӕрмӕстдӕр мады къухтыл. Нӕ, мӕ бон, мӕнӕ барбакы цал писмой райстон. Эх, ӕмбарын дӕ, Пеппе, ӕмбарын дӕ, ӕмбарын дӕ бӕргӕ. Фӕлӕ сӕ чи фыссы, уый дӕр куы нӕ зоныс. Кӕд цъыфкалӕн кӕнынц, уӕд та, Пеппа? Кӕд цъыфкалӕн кӕнынц, уӕд та? Байхъус мӕ зондмӕ. Хъуыддаг сабырӕй ахицӕн кӕн, стӕй азымджын чи у, уый йӕ рӕдыд йӕхӕдӕг раст кӕндзӕнис. Ӕрхуддзӕнис йӕхиуыл, Пеппа. Байхъус мӕ зондмӕ. Дӕ сабийыл ахъуыды кӕн. Уый дӕ ныфс у. Царды фидыц, цард та хорз у, хорз, Пеппе. Лӕппу! Цы фӕдӕ? Марадз-ма, мӕнӕ писмотӕ уырдӕм фӕскъулмӕ басус. Уыдон судзгӕ не сты. Басус сӕ, басус, марадз. Ӕнафон, Пеппе. Сабимӕ фынӕй цӕуы, ды та йӕ хъарм хуыссӕнӕй рахастай. Байхъус мӕ зондмӕ. Дӕ дарӕс ралас ӕмӕ дӕ бинонты къордимӕ хорз бафынӕй кӕн. Афтӕ куы бакӕнай, уӕд та мӕм рӕхджы фӕзындзынӕ ӕмӕ мын зӕгъдзынӕ бузныг. Цу, Пеппа. Цу. Ӕхсӕвӕй райсом бирӕ зондджын Цу, Пеппа. Пеппа, цу. Цард халын ӕнцон у, йӕ саразын та зын. Цу, Пеппа! Цу! Цу, Пеппа! Асыгъдӕг Мады Майрӕм! Мӕ уд дӕ фӕхъӕуы. Ды мын куы нӕ баххуыс кодтаис, уӕд мӕхӕдӕг фӕсӕрдзынӕн. Адвокат. Зынаргъ Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕс. Иу сахатырдӕджы бӕрц. Ӕмӕ ницы кӕн, ӕнхъӕлмӕ кӕс, ӕнхъӕлмӕ кӕс. О, дӕ бон хорз, мӕ зынаргъ ахуыргӕнӕг. Ӕрӕджытӕ ма кӕн. Хатыр, Урок райдайӕм. Урок райдайӕм. Урок райдайӕм. Чиныг рафӕлда ӕмӕ кӕс. Бон. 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 Райсом у дыууын стӕм, афтӕ нӕу? Афтӕ, афтӕ райдыдтам. Бон. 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 Ахуыргӕнӕг, райсом мӕнӕн уыдзӕн мӕ царды амондджындӕр бон. Арфӕ дын кӕнын нӕ урок райдыдтам. Бон, бон. Бон фӕци ӕмӕ фосы рӕгъау арасти дӕлвӕзмӕ. Чиныджы кӕс. Ӕз ӕй нӕ чиныгӕй дӕр зонын. Бон фӕци ӕмӕ фосы рӕгъау арасти дӕлвӕзмӕ. Бацӕуӕн уоми. Табуафси, сеньора! Цӕй куыд у ахуырдзау? О, о, ахуырдзауӕн тагъд лӕппу райгуырдзӕни. Ӕмӕ чындзӕхсӕв та? Нӕ гӕххӕттытӕ тагъд уыдзысты цӕттӕ ӕмӕ сараздзыстӕм чындзӕхсӕв. Ӕз дӕр тыхсын, ныр лӕппу куы райгуыра, уӕд йӕ рӕстӕджы райсдзӕнис ӕвдисӕндар гӕххӕтт, стӕй уыдзӕнис паспорт. Паспорт! Антонио, кӕдон сты ноггуырды дарӕс? Мӕ лӕвар, айс. Дона Роза. Антонио? Айс, айс, мӕ зынаргъ. Арфӕ дын кӕнӕм. Айс. Бузныг, Дона Цӕй, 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 цӕй. Ма мӕ къӕмдзӕстыг кӕн. Чызг мын куы райгуыра, уӕд ӕй Роза схондзынӕн дӕ номыл. Йӕ лӕппу куы ауад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цӕй хорз нал фыддарыны стӕм дарддӕр кӕны. Дона Роза! Ой. Стыр бузныг, Дона Роза. Табуафси, табуафси. Ӕркӕс, ӕркӕс дӕ чингуытӕм. Ахуыргӕнӕг Марийӕн йӕ мад урс къаба бахуыдта чындзӕхсӕвмӕ. Чындзӕхсӕв уыдзӕни закъонмӕ гӕсгӕ. Закъонтыл чи кусы, уый хъуамӕ йӕхӕдӕг алцыдӕр закъонӕй кӕна. Нӕ урок райдайӕм. Дӕ иу къах иннӕмӕй райс мӕм раст сбад. Эх, ахуыргӕнӕг, къахӕн ницы у бӕргӕ, фӕлӕ абон цӕмӕндӕр мӕ сӕрӕй бынаты нӕй, ӕвзӕр кусы, коммӕ нӕ кӕсы. Уӕд та нӕ урок аивиккам. Нӕ урок райдтам. Урок ын ивӕн Кӕс, бон. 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 Бон, бон, бон. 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 Ахуыргӕнӕг, иунӕг фарста. Хъусын дӕм. Зӕгъ-ма, сылгоймаг авдмӕйдзыд сывӕллон ныййардзӕни? Ӕмӕ дын ӕвгъӕдгӕстӕн. О, ныййардзӕн, о! Афтӕ дӕр вӕййы! Вӕййы. Абон схыз дӕ чемына дӕ. Дысон мӕ бинойнаг ӕвзӕр уыди, йӕ рыст тыххӕй урӕдта. Ӕнхъӕлцау у авдмӕйы. Уымӕй уым ӕвзӕрӕй цы ис? Ис ахуыргӕнӕг. Закъонӕй нӕ къухтӕ нӕма ӕрфыстам. Адӕм дам-думтӕ байдайдзысты. Сывӕллон райгуырди, мады ма фыдтӕ сӕ къухтӕ дӕр нӕма ӕрфыстой. Уый дӕр кӕдӕм тагъд кӕны? Сывӕллонӕй зӕгъын, зӕгъын, кӕдӕм тагъд кӕны? Цымӕ мӕм дуне хӕрзтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц? Авд мӕйдзыд, авд мӕйдзыд ныхы сӕрыйасӕтты мӕ нымау. Цӕстӕй йӕ уынгӕ дӕр ничи ма фӕкодта, фӕлӕ ныридӕгӕн йӕ ныййарджыты куыд тухӕнӕй мары, куы дзы хъӕвдын. Йӕ рӕстӕджы мӕ фыд раст бакодта, ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд мӕм фарсмӕ дӕр нӕ бакасти. Айтӕ, ха-ха-ха-ха, цыма мын поездмӕ тагъд кӕны. Дыууӕмӕй ма дзы куы афӕстиат, уӕд цыма йӕ кад фӕдӕлдӕр уыдзӕн. Уымӕ кӕд дӕ уарзон чызгӕн дӕр истӕмӕй хъӕрзӕдта. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Стӕй йӕ мад йӕ цур ис. Куы цыдтӕн, уӕд ын загътон, исты хабар уӕд ын фӕстиатӕй згъоргӕ. Ӕмӕ дӕм нӕ фӕхабар кодтой. Уымӕ дӕ зӕрдӕ дзӕгъӕлӕг сайстӕй дӕ фидӕны фырт дӕр ӕдылынау банхъӕлмӕ ма кӕсдзӕн. Ма банхъӕлмӕ кӕсӕд ӕмӕ йӕ ӕфсадмӕ дыууӕмӕй раздӕр акӕндзысты. Уый чи хъӕр кӕны? Уый чи хъӕр кӕны? Дӕ сӕрмӕ чи цӕры, уыцы чызджы фыд. Йӕ чызгимӕ дӕ баййӕфта. О, о, хӕдзар. Хӕдзары цы куыстай, нӕлгӕды дӕ? Куыстай, зӕгъын, уал хӕдзары. Хъуамӕ кусон о хӕдзары. Сыхӕгты чызгимӕ. Фӕлӕ сыхаг хъӕр кӕны, ӕлгъиты. Чи у, чи цы хабар, цы Цы хабар у? Ӕмӕ ӕз мын ам бадтӕн. Мын ам бадтӕн, а? Мын хӕстӕ кӕрӕ. Мах ам ӕвдисӕнтӕ стӕм, фондзӕй ахуыргӕнӕг. Цы хабар у? Адвокат, сыхӕгты чызгимӕ уӕлхӕдзармӕ сфардӕг и. Чызджы фыд цӕуын баййӕфта. Дӕ фырт фӕтарст ӕмӕ ӕнӕхӕлӕфӕй йӕхи сӕрӕй расхуыста. Басабыр. Ӕнӕбайрайгӕ уый дӕр та сабыр кӕнон. Цӕй! Цӕй! Цы зӕгъдзынӕ, хъӕбатыр? Кӕуылты сбырыдтӕ? Кӕуылты схызтӕ, кӕуылты схызтӕ, цард, кӕуылты схызтӕ, цард. Кӕуылты? Трубайыл! Трубайыл! Ай уынгты дзӕгъӕлдзуйӕ фыддӕр. Мадам бынӕй чи касти, уыдон та цы зӕгъдзысты, йӕ фыд йӕ сыхӕгтӕ? Антонио! Антонио! Диссӕгтӕ. Фӕлӕуу-ма. кодтай? Мӕнӕ фыдимӕ цы ныхас кӕны? Фыдимӕ цы ныхас кӕныс? Ды не фыды бауарз. Хъус-ма! Йӕ уыцы чызджы, йӕ уыцы чызджы уарзыс? А? Уарзыс ӕй? Уарзгӕ чи фӕкӕны, йӕ уый йӕ уарзонмӕ асинтыл схизы. О, ты та къӕвдайы трубайыл схызт, къӕвдайы трубайыл. Трубайыл. Ты та схӕрдзӕ! Нӕ размӕ, нӕ раст кодтон ӕмӕ Нау, там ничего сраст кӕндзӕн. Чи мын дӕ, чи? Нӕ мӕ мадӕй дӕ, нӕ мӕ фыдӕй дӕ. Чи мын дӕ? Ничи! Ничи! Фӕлӕ дӕ фыдмӕ хъуыстай, Антонио басабыр кӕн! Иугӕр дӕ фыд загъта, уӕд ӕвӕццӕгӕн чидӕр дӕ. Фӕлӕ, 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 фӕлӕ! Антонио! Антонио! Кӕдӕм Бацу! Фӕлӕ-ма! Уӕд та ма уӕлӕуи ӕрлӕгӕрста. Цӕй куыд? Ӕз ам исчи дӕн ӕви ничи? Ӕви дӕ каисимӕ дӕхӕдӕг фидаудзынӕ? Адвокат сбастайдзынӕн де фсӕрмӕй. Антонио, ӕцӕгдӕр хъуыдис цӕуын? Бӕргӕ мӕ хъуыдис. Дысон уыцы чызг ӕвзӕр уыди мӕ ризы. Уымӕ, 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 уымӕ кӕд афтӕ уыд, уӕд ацу. Де фсӕрмӕй, де фсӕрмӕй ныллӕудзынӕн. Уыдон иууылдӕр дӕ митӕ сты, дӕ цоты митӕ. О, мӕн туттур сылгоймаг фены, афтӕ йӕ сӕрымагъз фӕзгъуыммӕ вӕййы. Ӕцӕг? Ӕцӕг, ӕцӕг. Ӕцӕг. Мӕнӕ диссаг, ӕцӕг, ӕцӕг. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр ӕз мӕнӕ ацы дыууӕйы тыххӕй мӕ хӕдзары сылгоймаг лӕггадгӕнӕг нӕ дарын. Тонороз. Ӕмӕ цымӕ кӕмӕй фӕци? Ӕмӕ йын цы зоны? Йӕ мад сыгъдӕг мады Майрӕм. Йӕ мад. О, дӕ фыддӕр, йӕ фыдӕй дӕр цы загъдӕуа. О! Бас! Адвокат, суд йӕ мад! Йӕ мад! Антонио, бабын Цымӕ Бабын дын, Антонио. Цымӕ Бабын дӕн! Йӕ чызгимӕ мын ӕрбаййӕфта! Уӕдӕ. Йӕ усимӕ! Знаешь, дӕ усимӕ! Ӕртыккӕмӕ ракаст. Эльвира, ӕнцад вам. Донна Роза, да ты упас. Адвокат! Адвокат! Чысыл багъӕц. Цыма. Цыма. Цы куы зӕгъай, уӕдӕй... Цад! Цад! Уӕ сыхагӕй йӕ чызгимӕ нӕ баййӕфта, фӕлӕ йӕ усимӕ. Уанцон нӕу. Уанцон нӕу, уанцон. Ӕмӕ йыл цы дис кӕныс? Хъӕдур кӕм ныссадзай, уым джитъри не рзайдзӕн. Цак. Уӕ хӕдзары иу Антонио фаг нӕу ам. Ӕртӕ, нӕ, ам цыппар Антониойы хъӕуы. Цыппар, алкӕмӕн дӕр фӕйнӕ, фӕйнӕ Антониойы. Райхъус-ма, стыр дис мӕ бафтыдтай. Дӕуыл дӕ фыд цы хӕрзтӕ, цы тухитӕ фӕкодта, цӕмӕй дӕ лӕг рауайа, ды та йын ӕрмӕстдӕр масты хостӕ. Стӕй дӕ хойыл ахъуыды кодтай. Дӕумӕ чи кӕсы, уый дӕу нӕ фӕзындзӕн. Уӕдӕй нӕ фӕзындзӕн. Кӕсыс, уӕртӕ дӕ фыдмӕ дӕумӕ кӕсгӕйӕ цӕссыгтӕ нӕ хъуыры. Марадз, дӕ фыдӕй хатыр ракур. Марадз, зӕгъын, дӕ фыдӕй хатыр ракур. Адвокат! Цы йӕм кӕсыс? Ахъӕбыс ын кӕн! Паскалина, Ды та дӕ фыдӕн иунӕг фырт дӕ дзырд ратт, афтӕ кӕй никуал бакӕндзынӕ. Сӕхи устытӕн дӕ уасӕгӕн нӕ равзӕрстой миййаг. Цӕй-ма, йӕ дын сӕтты, ахӕм митӕ никуал бакӕндзӕн. Цӕвӕг. Ӕнӕбайрайгӕ фӕуыдысдӕр цӕуон. Дысон ацы чызг ӕвзӕр уыди. Миййаг ын афтӕмӕй дзы куы райгуыра, уӕд уый дӕр хуыздӕр уыдзӕни. Сывӕллон та уый цы аххосджын у? Цӕуын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг. Антонио! Ӕнӕрӕллӕ! Цӕмӕн ӕрбацыдтӕ? Тыхсгӕ ма кӕфтыры загъта миййаг исты Ӕмӕ цахӕм исты? Ма тыхс, Мария Забавна. Миййаг исчи райгуырд? Чи?